Feromani Gaudegere. Abana 38 15 babwase emisinde abasigaye batola ku DNA. Mbo bale bamama we baba kubirenga bakati igwe vwayeyo. Eriyo gwembo ine. Bulido mbaire tidinga. Na mwana wa Kafero. Nga mwana wa Kafero. Ayo bajire batejiri awalala. Nabonerera langa. Nole unomukulu mwene. Yeyeta Guruned official. Guruned official omuvubuko omwedi omwembi mwana wa Kafero. Yes, kobyati ebintu bino mbaire nabyesoliwa ngansiri. Aya abana amufaanana akawumi nindo omunwa omwembi gwendi Guruned official ogana nkuloga oyo era yeno nkuloga oyo mutabane wa Kafero akobyati ndikuluya oba musayi nguwereze buwereze ati leka ndide mwene era yaida mukakase nti ole baba wange nali nasirika ati musobola kwambula yambula baba wange mutyo nga muli kwenda kunaga butakataka buntuntu omusade yatukolerera tube n'amagezi agakola omusade yatandikawo omusingi kuba olingira n'omwana ono tidio ba mwana wa Kafero ono gundi nankani swazini gona vile kwa mita wana dona anti swazini gaye na bone blood na ndiba koyanga muno musada yayembera ila story ntufu yakoba ati baba na malakula amuletera musada baba yaneganirawo nzezira baba gwendi ni baba ati mama buli rembo akoba ati atenze baba wowundi nali wa oyo ndaidi bwe yajo wo muyiwa kayo umega bajire kolachi omuyiwa boyo yamukoba omega ne yatidagala kokati yakamta mukanwa yabayitire ekyama omuyiwa yabayiga bona banange mwana bali na message wakawo yamukoba ati jowo kuba kiri mu lwembo lwa Kafero ngabo obona olwemba bwene bwe rutambula yakoba ati banangeze mwene bladina ndiba koya ndi kubona abona lwa baba wange kunegana nga amaze kukula nansomisa ne yanta mu bufumbo era omusada muzaire mu abana mukaga tisobola muleka kuba baba wange gweyamba aye baba yamala yamwega yegana yakati mwana gange kininze baba wo muyambi ebintu bya deni ebibuzabuza olingira n'omwana ngafana na balaza n'obugere indako n'obuviri nibuno balaza n'omwana tede kwanti saiziyo bazare soko tutole mukiroto na bwenengo lalikoba ati omuntu gaba mumpi oyenda kugaba sente todi muwanga omusubizanga gaba sente okusinzira ku height y'omuntu abampi baba n'obuwanvu balaza n'abakafuna ngobuganvu buliga nguti nguli mujani kuna nkani kumwoleso eyemerera nkulaga webuba buti mbende uliyo tuwakako twiro wawanzala wawanzala iwe tongera amawuli